Continuamos con nuestra segunda lección. El tiempo presente, present tense, tiene tres formas: afirmativa, negativa e interrogativa. Empezamos con la primera, affirmative form. Para la forma afirmativa tenemos, primero va el pronombre, seguida del verbo y terminando con el complemento. Empezamos. I am an engineer. Yo soy un ingeniero. You are lawyers. Ustedes son abogados. We are from Italy. Nosotros somos de Italia. They are in the street. Ellos están en la calle. He is sad. Él está triste. She is happy. Ella está feliz. It is a dog. Eso es un perro. Podemos utilizar contracciones. En la forma afirmativa, la contracción es la unión del pronombre con el verbo, agregando un apóstrofo. Por ejemplo, I am an engineer. I'm an engineer. You are lawyers. You're lawyers. He is sad. He's sad. Ahora continuamos con la forma negativa. Negative form. Agregamos la negación entre el verbo y el complemento. Y tenemos lo siguiente. I am not hungry. Yo no tengo hambre. You are not sick. Tú no estás enfermo. We aren't teachers. Nosotros no somos profesores. They aren't here. Ellos no están aquí. He is not a student. Él no es un estudiante. She isn't in the cafeteria. Ella no está en la cafetería. It isn't an apple. Eso no es una manzana. Como vemos aquí también podemos utilizar la contracción, esta vez agregando el apóstrofo para unir el verbo con la negación, solo para las terceras personas en plural y singular. You, we, they, he, she, it. Seguimos con interrogative form. Aquí el verbo pasa a primer lugar, seguido del pronombre y terminando con el complemento de la oración. En inglés solo se usa signo de interrogación al final de la pregunta. Am I from Japan? ¿Soy yo de Japón? Are you brothers? ¿Son ustedes hermanos? Are we in Mexico? ¿Estamos nosotros en México? Are they policemen? ¿Son ellos policías? Is he brave? ¿Es él valiente? Is she in the classroom? ¿Está ella en el salón de clase? Is it new? ¿Es eso nuevo? Vocabulary. An engineer. Un ingeniero. Lawyers. Abogados. Italy, Italia. Street, calle. Sad, triste. Happy, feliz. Dog, perro. Hungry, hambre. Teachers, profesores. Classroom, salón de clase. Sick, enfermo. Here, aquí. A student, un estudiante. Cafeteria, cafetería. An apple, una manzana. From Japan, de Japón. Brothers, hermanos. Policemen, policías.
Brave, valiente. New, nuevo.